ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti maudi apaset te serye tayo itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay asaan ani Mario ti simong bata mo? Makumikom kano iti girlfriend na. Kuna ti kapsat ko. Kaya't naasawan. Di nakakailiw, tadjay kaayan ayat na ti pangpangro na la. Kaslakastan. Oh, agbababawi ak anang ibaon kan kuha na ija abroad. Sumagmamanula ang abulan na ijay ngam kailiw mo amaw? Amokla akas to eh. Diyak ko man inbabaon ijay. Nalipatan na ko, jay kakaisuna nga anak ko. Pagawiden yun amaw. Di namot nga rod mapanawan, jay kaayan-ayat na. Nainlablaunay iti kaayan-ayat na. Iso di nakapay masako nga awagan, amaw. Iso maladingi tanak unay. Ay, nakaro ababawik anang ibaon kan kuha na ijay. Saan ka di adanda ni Dina kaya timapan, amaw? Day tati malik. Di na kayat, ng pinilit ko. Apay nga pinilit mo, amaw. Gapo iti ayat ko nga agparamag. Syaklakit nga rod tinaawanan. Oh, nalipatan naksan ni Mario nga anak ko. Napatpatagan kan kuha na ti kaayan-ayat na. Naliday ni amaw. Nalipatan ka ni Mario nga anak na. Ay, kaasimat nga rod ni amo ano kasta. Imbagkan ka tawan gastos mo. Ngam nakapan di anak mo, ijay Japan. Saan anak kadanon ijay, no saan aga po iti kinaatleta na. Mga abak nga tamat. Adan samot ka no dakkel agunggo na ti mga abak iti Olympics. No makaala ka no iti medal, dayaw tayo amin a Pinoy, ta Pilipinas ti itaktakder na. Ay, kasta ka day. Adan to ka di balatok no mga abak ti anak mo. Saan adakes tagpabalato no mga baklakit di. Narigat ti mang namnama, ta saan pa'y analpas ti pasali. Nanggagko ti saritaan nyo ko ni Anita itay. May papanitian niya. Ti kinaliday ni amo. Ay nagrigat mo nga agpaisaw, no ti kakaisuna nga anak na lipatan na ka na niya. Day tangag paiso tinasakit arik na ti may nga ina. Ay sigurado. Ay, inaramid mo amin para kan kuha na. Ang inton pimanaw, di na kan talyawan. Sapay ko ta saan ang maaramid ti anak ko kanyak ti kasta. Ay, pagrigatan na ti may nga anak. Pudnot ako na. Agsagana kan Bernard, marathon ti umuna apakisalipam. Ano gaya mapagilyan ti kalaban ko, sir? Uray aduda, imulam di ta panunot mo asikalaeng ti kalaingan. Ala, ingkan, dandanin mang rugi. Good luck iti laban mo. Agyaman ak, sir. Sapay ko tasan asyak ti maudi, sir. Good luck iti laban mo. Nimat na Claudia ti masabat ko. Naliday mo tamagmag na. Naimbag nga aldaw mo, nana. Ay, kastamot balasang ko. Sika ni Selly, saan ka di? Wan, nana. Apay ka di analiday kayo. Ay, amom, balasang ko. Kasangay ko ita. Ururayak no kablaawan nak ti anak ko ita nga aldaw. Ngam awan mo't mauray ko. Naragsak pa nagkasangay mo, nana. Mga no adala pa ka kumikuman na. Iso adi na kayo kinablaawan. Nalabit akasta balasang ko. Agyaman hak iti kablaaw mo. Mga no naragsak ti anak yo, iso adi na kayo nalagip, nana. Agragsak kayo latan para kankwana. Nasaysaya at kumano adda ditoy.
Di nakit malipatan ti mang kablaw kanyak. Agsipon tada kayo laang ti kabalay na nana. Amang ano damot mang parparagsak kan kuanan, iti ayan na. Kunaktumat Bernard, sika tinangabag. Agpaiso ka din dito, sir. Sana kang agtagtagay na. Pudno launay. Gold medal tinaalam. Jack ni namnama dito, sir. Timaddan iti gold medal. At dan supapak dagiti rigrigat mo. Amangan pa'y no adu tagpa-endorso ken ka. Isong agsagana ka. Adunto timang interview ken ka. Radyo ken TV. Endorso ko na yun, sir. Wen, basta may saka na gold medalist, adulagit di tagpa-endorso ken ka. Kadakkel ti bayad dita. Kasta ka di, sir. Hello, Bernard. Kumusta kan? Ada ka din nakisalipam? Nangabakak iti marathon, Sally. Isagot ko kan katibaligi. No di tinulungan idi. Awan ko maday to eh. Kablaawan ka. Kunak tumot ka ba alam dayta? Ay, di mo pala ko maibagbag iti sa bali ah. Sikalatin ang ibaga. Amo ka din dananang mo? Saan pa eh? Surprise ang tulangan. Maragsakan to lakit din ni nanang mo, Bernard. Sigurado ah. Maragsakan akmat parakan ka. Agasam? Gold medalist kan? Sige, Rod. Ay ayaban nak namin ni Coach. Bye. O sige, bye. Kablaawan ka. Sika manen tinakala iti gold medal para iti linnangoyan. Jack ni namnama dito, sir. Umadanin amalpas ti Olympics. Dandanita agawi din iti Pilipinas. Nagasat ka. Dua a gold medal tinaalam. Dakkel a pamadayaw ti ipaay mo iti pagilyan tayo. Dakkel atulong iti pamilyak dito, sir. Kadita, mangrugin nga agbaliw ti masakbayam, gapu iti kinaatletam. Ituloy ko lat ti daduma pa yan narugyak, sir. Kas kumay ti basketball. Pagtultuloy ka a basketballista, sumikat kan bumaknang ka. Tadakkel a kwarta ti maalala dagiti basketballista. No, dama nga apasalip dagiti atleta. Makisalipak lat ta, sir. Hello? Sino da ito'y? Hello, Mami. Ah. Happy birthday. Nagmalmalam nga inuray ko ti awag mo, anak ko. Nagpa-share kami ngamin kanidali, Mami. Sino da ita adali? Taapay analipatan nak. Girlfriend ko, Mami. Anak, agawid ka kuman. Kailiw kan. Diyak kayat ti agawid dita, Mami. Diyak kayat apanawan ni Dali. Di ka di kailiw, anak ko. Si Kanti umay dito, Mami. Diyak mapanawan ni Dali. Bye! Kasanon ti sanikwak dito oy. Nusurot ti anak ko, ija abroad. Adakan, anak ko. Una nang, nangabakak. Dua gold medal ti inabak ko. Ay naglaing ka na, anak ko. Adapay papanak na nga. Interview ta ka no. Adapay pa-endorso kanya. Anya day ta endorse. Diyak maawatan, anak ko. Adda ngamin dagiti maaramid a patalastas iti TV. Siya, tikas lamang ipatalastas, nanang. Anya, maipakita ti rupam iti TV. Una nang. Sige, tamasapo lang mapanak. Ay na. Naggasat kan, anak ko. No ipakita da iti TV ti rupam. Nga marigrigat ka laang. Agparang ka iti TV, gapo ka dita atleta ka. Una nang. Nangabakak ngamin. Sally, umayak man. Uy, Bernard, ada kamat gaya man. Apay adi kay mawag. Kayat mo ka diti awag, ngamti umayak diti balayo. No kayat mo, agawid ak pa awagan ka. Si Kamat, ala, umunag ka. Thank you, ha. Kumusta ay ti gold medalist nga atleta? Ada mang interview kanya para iti endorsement. Awisan ka kuma. Sa dino ti pangawisam kanyak? Ije pagadalan. Ije dak nga interviewin.
Agasam? May sakan nga endorser? Endorser na? Saan pa mo ta napasama? Aguray ka. Ha? Malagip ko dahi ta klase ti sapatos Nakita da suot ko dahita klase ti sapatos. Tintad mo. Kat, apay dahi ta sapatos? Iso ti endorse ko. Ha? Kayat mo asawan? May patalastas dahi ta sapatos? Kat sika ti endorser? Imbagak ngayon regalo ti kapatgan iti biyak ko. Oras ka. Karaman ka mat ama ipatalastas. Duwata nga agindors. Ha? Karama na? Wen, ti maaramid nga script na. Ket na irigalo iti may isang atleta. Insuot ti atleta ti sapatos. Ket gapit ti leta, nangabak. Tanayaramidan pa igaya man iti istoryana Nagmayat tupay ti istoryana. Nalpas ka din ti imbagam nga i-video yu apatalastas, anak ko. Una nang, urayan tayo man na maipabuya iti TV. Dadaal mo't day ta nagbasit kandaan at TV tayo. Di kayag danag ta sukatak day ta iti dakkel. Kani padakkel ko ti balay tayo. Ha? Maaramid mo dagita? Gapu iti kinaatletam? Adda pa yung kinasaritak nga inhinyero, ang mga ramid iti balay tayo. Pabaliwam manen ti balay, anak ko. Balay to ti may sa kadag iti kabsat ko da itoy. Agpaaramid ak pa iti sa balay iti syudad, nanang. Adda ka di pagpaaramid mo ijay. Una nang, kan nakagata nga kon iti lote. Nakitayo ka di ti patalastas a sapatos. Akitam ka di mo. Kabaranggayan tayo pa iti nang ipatalastas. Uray siyak. Nakitak mat. Ken, amuyo ka di. Adda nakadamagak nga alaan da a player iti NBA ni Bernard. Ay, dakal ka di ti kwarta iti player iti NBA. Amaw. Ay, dakkel Bumaknang adi na oras ti marigrigat ani Monica. Ay, saan lang nga anak na tinagasat? Pati ti akin anak Ay, bumaknang gaputa atleta. Gasot man. Marigrigat da idi. Ang nagbaliw tigasat da. Gapo iti kinaatleta ni Bernard. Awisan kayo man amin kakadwak at trabahador. Kan da kayo meten aamo. Anya ko mati pangawisam kada kami, Monica. Pa-blessing ngamin ti balay ti anak ko ijay syudad, amo. Kaya't kayo amin nga awisan. At dabalay ti anak mo, ije syudad. Amo, nakuna na nga awisan kayo amin. Taagraragsak tayo, kalpasan ti pa-blessing. Ay na, kablaawan kayo nga agina, Monica. Uray bimak nang kayo, di yulat ta nalipatan ti kabaranggayo. Nagsayaat nga atleta ti anak mo. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.